yadra vinaka vei kemuni na dau vota tiko mai ena veiyasai vuravura. Kila ni rairai veisivi tiko vakalailai na aua, rairai sa qai siga tiko ena siga nanoa. Mai na veivanua eso ni dau vota tiko mai kina, na yatu Europe, na yatu Esia, vakanuinui vinaka levu tale na Pasifika. Veisivi tiko beka na aua, koya gona sa vakanuinui vinaka tale ga ni mai Niusiladi, Australia, na dau sema tiko mai ka dau nanamaki ena kena dau rogoci na serekali namaki. Kena ivola Marika Balelevuka, vei kemuni na dau vota tiko mai me baleta na waigaga. Au vakatulou saka ki na noda Viti raraba, na veiqakilo kei na kena veidelana. Mai na bati ni uciwai ki na loma ni wasawasa, ni vosoti au meu se tali magimagi saka mada. Magimagi ni cava o ni na taroga, sa na vakarau tali. E dua saka la na ka e sa curumi tu ena noda Viti lomani. Ko vuravura taucoko e se vaqara tiko ga na kena iwali. Oqori na wainimate gaga ni veivakamatenitaki. Kena veimataqali era tu era kabuacara. Rerevaki duadua na kena e bulia ga na tamata. Ni vica vata na wainimate era mai waki vata me rusa kina na yago ka waicala kina na vakasama. So e waicala ni o sa tavuna, qai vuki tu me kubou vulavula. Biuta sara i gusumu qai curuma, yali tu na via moce me drau na aua. So e culai sara ga vakadodonu ki na sala ni dra. E duatani vakadua nomu ituvaki ni sa curu yani na gone ya. Ni sa lako yani me ravuravu ka vakarusa. Ni sa na yali na kena maleka, sa qai tu ga mai na kena ca. So e vulavula vinaka qai vaka na pauta. Vakasaqara na, vaqara na ucumu ko qai curuma. Sega ni dede, sa na duatani mai na nomu bula, sa na donu vei iko na ka e cala vei ira na lewe vuqa. Vuqa tale tu na kena mataqali era bini ka sauro, me ra kania na yagomu ka vakacacana na ulumu. Ka ra na kelia vakusakusa na kemu ibulubulu, ka boro e tu e dua na iyaloyalo ca ina kemu itukutuku. Dua tale oqo e tu ga vakarawarawa. Ra vakaveitaliataka tu na gone ena veisaqata. Qori na glue ni kau dau tawani kava me rawa kina na mateni kei na ceba ni mata. Eda vakawelena tiko na tavako ni valagi. Koya oqo e dua vei ira na ka rerevaki. Volai sara tu ga ena kena pakete ka sega tale ni vunitaki, ni na vakadromuca vakatotolo na nomu matanisiga lagilagi. Era sa qai mai tu yani na veimataqali gunu. O ilei o vuravura kei na kena iukuuku, me vorolaka na vuvale ka vakasesea na ulu, ka vakamusia na gacagaca ena igolegole sobu ki bulu. Na kena iwali sa tu ga mai na were, mai Iteni vei rau na vuda sa lesia na Kalou cecere. Drau kania ka vakayagataka na veika kece, me yacova na nomudrau suka lesu tale yani ki na qele. Ka kece e bulia na tamata e tiko kina na wainimate gaga. Ena wai ni gunu vaka tale ga kina na kakana. Vakavuna na mate rerevaki kei na leqa ni gacagaca. Digidigi e nomu mo na qai vakatulewataka. Cava beka na vuna eda garova tiko kina na veika oqo? E dradranu beka na bula ka vinakati na flavour eso? Ni sa na coriti iko rawa, e sa na dredre na nomu dro, me yacova sara ga na nomu suka tale mo kuvu ni soso. Veimatanitu lelevu ni da vakaraica yani, so ra bilionea ena kena volitaki. Sa vaka ga e cicivaki tu e dua na kabani ena kena buli tawani ka veikauyaki. Sa rauta me dredre na kena dau tobo vei ira na ovisa ena vuku ni ilavo levu e ologi koto kina. Na ilavo vakaitamera e dau vaqumi vei ira me qamu kina na gusu ka ra qai vakalaiva. So tale na itukutuku eda sa mai rogoca ni o iratou sara ga na ovisa eratou volitaka tiko na ka qoka. O iratou sara ga ka vaka nodratou itavi na tarova, eratou sa mai liuliu tale ni vakacaqa vakavoka. Ia oqo sa yaco sara tu ga ena noda vanua. Na ka eda dau raica ni yaco tu mai na veiyasai vuravura. Sa buli sara tu ga e Viti nikua na kena tarovi meda colata vata na kena ivua. Sa mai noda wale tu na beitaki. Na madua e sega vei iratou na bulia ni ratou vulagi o ira na gone mai vale me ra dau vakasalataki ka vakamacalataki vei ira na kena vakarerevaki. Ni da vakaraici ira na matanitu tani, Era vakaduria na kena veivalenibula ni veiqaravi, ka solia na kena wainimate ni veisosomitaki me vakaceguya na dra ni sa gadreva me cula tale yani. Sa binia mai ki matamu na nona iyau na tevoro, ka kauta mai vei iko na yalo lialia kei na kocokoco. Ciqoma, sa na qai yaco mo nona isoro, ni bera ni na qai kauti iko vakadua ki na nona koro. O cei me na mokuta na luvena ni sa culalaki tu mai? Na nona dodonu sa yaco me nona isasabai. Rawa ga ni loveci na kau ni se ka lalai, ni sa qase, sa sega ni qai rawai. O ira na noda gone era sa osoti Saint Giles, dewa yani ki ira ena centre ni juveniles. Vaka tale ga kina na valeniveivesu mai Nine Miles, ni ra sa siovi vuravura kei na kena styles. E sa ra gone ni bau vakarorogo mada. Takei na mo ni muria na nodrau ivakasala, mo ni kila kina na ka e donu kei na ka e cala, ka wasea tani na wainimate dina mai na wainimate gaga. Ia na iVola Tabu sa tu qori me noda idusidusi, ka me vukea na nodra tuberi na noda kawa mai muri, me rawa kina na bula, ka ia tale ga kina na vuli, me yaga kina na noda mai bula, me kakua kina ni lusi. Kemuni na wekaqu, au kerea meu sa suka mada. Mo ni vosota na serekali qoka, ka laulau se tonotono mata. Ni oqori la na ka dina me baleta na wainimate gaga, me qai noda vata na vakacegu ni Kalou levu o Tamada. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na nodaru serekali, ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka nikua ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa. Ke sa vakanuinui vinaka, vola na nomu serekali, email-taka mai maria@vtfm.com.fj. Mo ni tikina Vakaraubuka ni dau nanamaki. Rawa ni na qai rogoca tale tiko yani na Facebook page ni Viti FM. O dau via voli cream bun se veni